Guys, bom dia. Agora ha'u fó dadeer, ha'u dadeer tuku 4 mak ne'e. Tanba ha'u-nia mãe atu bá Timor, ne'ebé ami hadeer sedu. Só ke agora ha'u sei dukur hela, ne'ebé ha'u latan hela kama. Ne'e ha'u preenxe hela buat sira atu bá Timor ne'e, la hatene sira mak ne'e buat Covid ne'e, ho naran sira-ne'e. Preenxe hotu, ombro ha'u-nia amá tun ba kraik. Amá bá ona, agora ha'u mesak, guys. Aku mau nangis, guys. Depois ha'u-nia amá fila ne'e kala tuku 5 hanesan ne'e ha'u sai mai ha'u toba fali. Ne'ebé agora ha'u dadeer tuku 7. I ha'u atu tun ba kraik bá matabixu. Só ke ha'u mai sedu demais, ne'ebé ema seidauk prepara ida, kala 30 e tal minutu foin sira tau, agora ha'u matabixu ona. Ha'u-nia matabixu ohin nian mak ne'e, hanesan horisehik. Servida, guys. Depois ha'u matabixu hotu ne'e, ha'u sa'e fali ba leten, ha'u toba tiha, tanis-tanis tiha, agora foin hadeer, guys. Matan bolu hela. I agora komesa udan boot. Ha'u la hatene atu halo saida ne'ebé ha'u arruma ha'u-nia roupa. Ha'u-nia roupa sira ne'ebé ha'u hatais ne'e, ha'u tama fali ba laran, iha sai ida orsida ha'u atu hatais ba aeroportu ne'e. Arruma mós ho dokumentu sira, ha'u-nia pasaporte. Depois ha'u arruma hotu, ema mós mai arruma ha'u-nia kuartu, ne'ebé ha'u sai mai tuur tiha liur. I paling ha'u gosta liu kuandu kuartu moos hanesan ne'e, ne'e ha'u gosta toba, guys. Agora meiudia tiha ona ne'ebé ha'u bá hola ha'u-nia hahán, ne'e ha'u pesan de'it, ha'u hodi ba han hotel. Tanba ohin ne'e ha'u toba hadeer, book telefone de'it. Iha dalan ba hotel. Ha'u to'o tiha ona hotel. Oke, hamlaha mós haka'as, komesa loke, guys. Ohin ha'u pesan kanko ho ikan bakar. Servida, guys. Iha ne'e ha'u sei dehan de'it, ita ha'u mak ain la sa'e kadeira ne'e araska uitoan, ne'e hahán la gostu. Hanesan ha'u kuandu han ne'e ha'u-nia ain ne'e tenke sa'e kadeira ne'e para ha'u sente hahán ne'e gostu demais. Maibé ne'e sala, keta halo tuir, guys. Depois de han hotu, iduns-been mós komesa tun, agora ha'u bá fase ha'u-nia liman. Han hotu keta haluha hemu es teh, para laran malirin. Ha'u-nia hahán mak ne'e hotu tiha ona, ha'u han hotu kedas, agora ha'u komesa arruma, tau ba sampah. Is, ha'u han hotu langsung toba, guys. Ne'e di'ak ba saúde. Depois de ha'u han hotu, kala oras hirak ne'e ha'u-nia avó sira mai husi Timor, ha'u-nia avó nia oan mak ne'e. Ha'u-nia avó sira sai bá han, ha'u mós sai bá buka troka osan, fatin troka osan nian. Depois ha'u bá hola ha'u-nia Scarlett, ha'u-nia lulur Bali, ha'u-nia sasán sira ne'ebé ha'u presiza. Iha ne'e ha'u mós la hatene atu troka osan iha ne'ebé, ne'ebé ha'u la'o buka de'it. I finalmente ha'u hetan tiha ida, korta estrada, ne'ebé agora ha'u iha ne'e tiha ona, ha'u troka ha'u-nia osan. Depois ha'u sai mai liur buka loja balu atu hola sasán sira ne'ebé presiza. I estrada sorin iha Alfamart, ne'ebé ha'u aproveita bá hola ha'u-nia lulur, ha'u-nia sasán sira ne'ebé presiza. I hanesan sasán sira ne'ebé ha'u hola mak ne'e, ha'u aproveita hola ho be buat han ne'e. Agora ha'u fila ba uma i ha'u la hola ha'u-nia Scarlett tanba iha ne'ebá la'o. Depois ha'u hasai ha'u-nia sasán sira ne'ebé ha'u hola ne'e ha'u arruma tiha. I keta haluha han, tanba ha'u hamlaha fali ona. Depois de ohin ne'e ha'u mós toba, hadeer mai hariis tiha, depois ha'u toba fali, agora ami prepara atu ba aeroportu, tanba ne'e tuku 5 tiha ona. Ou seja, ami sei mai tuku 8, maibé ami tenke ba uluk, ami sei ba check-in. Ne'ebé ha'u hanoin ba arruma hela nia sasán. Prontu tiha ona, agora ami tun ba kraik, sira tama hela ha'u-nia mala, i ami langsung ba aeroportu. Agora ami iha aeroportu tiha ona. Ha'u sente hamlaha fali ona, ne'ebé ha'u pesan tiha bakso, depois ne'e ha'u sente bakso ne'e últimu dia para han bakso iha Bali. Ne'ebé ha'u han iha aeroportu laran. I ne'e karun demais kala ita kompara ba dólar, kala 8 dólares ne'e. Bakso uitoan de'it. Ellie, say hi. Hi. Iha ne'e tuku 8 e tal, i agora ami iha aviaun laran tiha ona atu ba Dubai. Ne'ebé ha'u-nia vlog mós to'o iha ne'e. Obrigada barak, barak ba imi sira ne'ebé nonton. Ha'u-nia beijos no hakuak boot ba imi. I keta haluha like, share and subscribe. Beijos.